A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix mienh guai mienh, fai mbuo gorngv maaih cong-mengh nyei mienh oc. Baac jaa-ndaangc mbuo oix gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh gorngv fengx jienv buoz-zaux mingh. M'dauh mienh naaic mingh haaix ndau njien-youh ga'lauh fengx jienv buoz-zaux mingh, yietc nyungc yaac mv zuqc dorh wuov nyungc wuov. Da'faanh maaih ga'naaiv camv nyei, maaih ziex nyungc mbuo oix zuqc dorh, oix zuqc hnengx, oix zuqc ndaam, fai oix zuqc zoux haaix nyungc yaac zeiz. Mv zeiz zuov yangh jienv jauv mingh yietc nyungc yaac mv dorh, yietc nyungc yaac mv hnengx. Hnangv nor ninh mbuo gorngv naaic fengx jienv buoz-zaux mingh hnangv mingh duqv njien-youh gau. Ziex nzunc mienh ninh mbuo ngopv ninh mbuo nyei m'jangc dorn, ninh mbuo gorngv, zoux duqv meih ndongc naaic nyei njien-youh, fengx jienv buoz-zaux mingh hnangv, yietc nyungc yaac mv tengx yie dorh, yietc nyungc yaac gengh mv tengx yie nanv nor. Naaiv se mbuo mienh nyei waac. Mienh muoz-doic, dangh mbuo juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Loz-maengc jiex daaih, dongh jauv mingh gauh taux ndoqv, guangc nzengc ziangh hoc, dongh jauv mingh ndongc haaix gorx. Ih hnoi oix nzuonx, guiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, laengz zingh Diex Maa Tin-Hungh, bun yie maaih kuv domh mienh, jangx zuqc korv-lienh, maaih haaix dauh hiuv duqv, jangx taux maaih zuqc laaix yie wuom-mueic ndortv ndau. Zoux waaic nyei jauv, ziangh maengc maaih zengc haaix nyungc, kungx maiv nyauv nzauh kungx, bangc kaux Tin-Hungh njoux maengc. Ziangh maengc waaic hopv diuh buoz-in, paaix noic diuv guin, dorn jueiv zoux hoic domh mienh. Laengz zingh Diex Maa, korv-lienh guangc zuiz yie niaa. Yangh naaiv jiex maiv yangh, zinh ndaangc loz-maengc diuh jauv. Zoux bun Diex Maa wuom-mueic yaac liouh taux ndau, baac yie maiv nzauh, guaax taux domh mienh nyei mbuox. Tov guangc zuiz bun yie aengx maaih dieh nzunc, yangh naaiv jiex laengz fungx, maengc fu-sux Ziouv Tin-Hungh. guangc zuqc yie niaa. Yangh naaiv jiex maaih yangh, zinh ndaangc loz-maengx diuh jauv. Zoux bun deix maa, wuom-mueic yaac liouh taux ndau. Baac yie maiv nzauh, guaax taux domh mienh nyei mbong. Tov guangc zuiz bun, bun yie aengx maaih diev nzunc. Yangh naaiv jiex laengz fungx, maengc fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux mienh guai mienh. Mienh guai mienh se benx haaix nyungc mienh? Mbuo dauh dauh zungv oix benx mienh guai mienh. Dauh dauh zungv oix maaih cong-mengh. Dauh dauh zungv oix maaih wuonh zaang. Ging-Sou gorngv taux wuonh zaang nyei gorn se oix zuqc taaih Ziouv. Mienh hngongx mienh mangc piex cong-mengh caux njaaux nyei waac, bun cing gorngv mbuo taaih Ziouv nyei mienh mbuo ziouc maaih wuonh zaang. Mv zeiz gorngv taaih Ziouv liuz ziouc gaux. Ging-Sou gorngv taux taaih Ziouv liuz aengx muangx njaaux nyei waac. Mienh hngongx mienh aah, mangc piex mienh njaaux nyei waac. Se gorngv mbuo oix guai, mbuo oix zuqc jienh muangx mienh gorngv waac, muangx mienh njaaux haaix nyungc mbuo. Se gorngv mbuo zanc-zanc muangx nor, zoux bun mbuo guai nyei jauv fai mbuo hiuv nyei jauv naaic gunv zoux gunv jaa camv jienv mingh, camv jienv mingh. Mv baac da'faanh mbuo yietv haiz mienh njaaux haaix nyungc yaac baac, maaih deix mbuo haiz liuz aqv, maaih deix mbuo hiuv mi'aqv, mbuo ziouc mv muangx aqv. Mbuo ziouc hnamv daaih. Mbuo ganh ziang naaic hnamv daaih gorngv, yie hiuv nyei lorqc, deix jauv naaic mv zuqc gorngv, oix muangx. Yie hiuv nyei, yie zungv gauh hiuv hnangv. Se gorngv mbuo hnangv nor hnamv nor, bun cing gorngv mbuo mangc piex njaaux nyei waac, liuz nor mbuo maiv haih maaih wuonh zaang, maiv haih maaih cong-mengh. Naaiv se Ging-Sou gorngv nyei waac oc. Mienh guai mienh, nor gorngv mienh guai mienh aah, maiv zuqc zoux nzengc nyungc-nyungc, yaac mv zeiz gorngv oix zuqc gorngv nzengc nyungc-nyungc, fai muangx nzengc mienh nyei waac. Mienh gorngv nyei waac naaic maaih dorngx muangx duqv, maaih dorngx oix zuqc zorqv nqoi. Mbuo mienh nyei mv joux waac se longx yaac ninh mbuo gorngv haaix nyungc yaac baac gorngv liuz ninh mbuo gorngv, mbuo ganh muangx, muangx liuz haaix joux longc duqv longc, longc duqv mbuo ganh guangc nqoi. Naaiv se mbuo mienh gorngv nyei waac. Naaiv za'gengh zien haic. Mbuo naaic lungh hnoi mbuo haiz ziex nyungc qiex, ziex nyungc waac, ziex nyungc nzung. Mbuo muangx nyei ziangh hoc mbuo ganh oix zuqc hiuv, mv nyungc waac tengx duqv zuqc yie nyei fai? Mv nyungc waac tengx mv zuqc yie. Mv joux waac naaiv yie hiuv liuz nor, yie mv zuqc muangx, bungx guangc mingh. Mv baac aav dangh aengx maaih ganh joux dongh yie maiv gaengh hiuv, ganh norm dorngx yie mv hiuv mv gaengh taux. Mbuo aengx zorqv daaih, nyungc baav cong-mengh se nimc daaih duqv nyei. Mienh caux wuov dauh gorngv, mienh caux wuov dauh njaaux, mv zeiz njaaux mbuo. Mv baac yie bingx jienv haiz liuz yie ziouc hiuv aqv. Yie ganh ziouc dorh daaih zoux, dorh daaih longc yaac maaih. Nor gorngv mienh guai mienh, ninh oix zuqc ginv muangx waac. Mv gunv ninh zoux nyei jauv, ninh hnamv nyei jauv, ninh oix zuqc ginv caux mienh. Mv zeiz buatc haaix nyungc doic yaac caux nzengc, buatc haaix nyungc mienh yaac caux nzengc. Mienh gorngv haaix nyungc yaac muangx nzengc liuz mv dorh daaih caeqv, mv dorh daaih bun nqoi. Hnangv nor naaiv mbuo maiv haih maaih cong-mengh yaac maiv haih guai. Mv baac mienh guai mienh ninh ginv jienv muangx, ginv jienv dorh daaih longc, ginv jienv zoux. Maiv zeiz gorngv da'faanh mienh gorngv hnangv nor, mbuo ziouc za'gengh hnangv nor nzengc wuov nyungc mv zeiz. Oix zuqc za'gengh haih zoux. Mienh guai mienh naaic, ninh mbuo zorqv ziangh hoc fai longc ziangh hoc camv nyei weic zuqc ginv longx jiex nyei, haaix nyungc yaac baac ginv longx jiex nyei daaih bun mbuo ganh. Mv zeiz gorngv longx nyei, waaic nyei, ciouv nyei yietc zungv dorh jienv daaih nzengc oc. Hnangv jangx beiv taux, se gorngv mbuo buatc mienh zoux mv benx nyei sic, mbuo mv oix, yaac mv benx haaix nyungc, mbuo mv zuotc ninh zoux gaux aqv. Da'baav mienh fai da'baav sieqv, ninh buatc ninh nyei die zanc-zanc mborqv ninh nyei maa, zoux bun ninh gamh nziex, zoux bun ninh youx m'jangc dorn. Liuz ninh gaav laaic zoux gorngv yietc zungv m'jangc dorn se hnangv nor, kungx mborqv auv, kungx zoux doqc bun auv hnangv, zoux bun ninh ziang naaic mv maaih daamv, mv maaih doic dorng jaa. Naaiv ninh kungx mangc, ninh mv duqv ginv cuotv daaih. Ninh mv duqv sienx gorngv maaih mienh longx nyei mv hnangv nor. Mv zeiz dauh dauh waaic nzengc. Nziex mbuo ganh nyei domh mienh waaic mv baac ganh dauh mv waaic. Mbuo nyei die hnangv nor zoux mv baac ganh dauh mv zoux, Se mv hnangv nor, da'baav mienh yaac buatc mbuo nyei mienh longx daaih, ninh mbuo yaac gaav laaic zoux gorngv, ga'nyiec nyei mienh haaix dauh yaac hnangv nor longx nyei. Naaiv se mbuo mangc haaix jangx kungx mangc nduqc bung. Mbuo zuqc yiem mbu'ndongx mangc taux zien sic se hnangv haaix nor. Mv zeiz ei mbuo hnamv daaih, yaac mv zeiz kungx ei mbuo nyei m'zing buatc wuov hnangv. Ziex nyungc sic ninh maaih gauh camv mbuo nyei m'zing mangc duqv buatc nyei jauv. Mbuo ganh oix zuqc longx-longx nyei ginv. Haaix nyungc longx nyei yaauc nyei, dorh daaih liuz ceix duqv zuqc mbuo. Dorh daaih liuz mbuo caux ganh dauh longc yaac duqv nyei. Dorh daaih liuz tengx duqv zuqc ganh dauh mienh, naaiv mbuo oix zuqc zoux. Mv baac maiv zeiz gorngv nyungc-nyungc zorqv daaih nzengc. Hnangv mbuo gaeqv lai daaih nyei ziangh hoc, lai naaic ninh maaih gox maaih lunx, maaih huv yaac maaih mv huv, maaih nzueic caux mv nzueic. Mbuo gaeqv nyei ziangh hoc mbuo funx jienv gaeqv daaih longx nyei, zorpc jienv daaih, taux biauv mbuo zungv oix zuqc ginv zeiz nyei saah. Mbuo oix zouv nyanc nyei ziangh hoc mbuo zuqc ginv longx nyei wuov deix cuotv daaih, za'gengh mv benx nyanc wuov deix, gox wuov deix, mbuo zorqv guangc mingh. Naaiv se mienh guai mienh haih ginv longx nyei bung ndau dorh daaih yiem ninh mbuo ganh nyei maengc. Aengx maaih yietc nyungc mienh guai mienh ninh mbuo mv zoux nyei se, ninh mbuo mv zorqv faix-fiuv nyei sic fai zorqv mienh nyei sic daaih ndaam jienv dorngx mbuo ganh nyei sic. Ninh mbuo mv guangc ziangh hoc mingh la'guaih zoux henh mbienx, la'guaih muangx henh waac, la'guaih jiex naaiv jiex wuov nyei zoux maiv benx nyei sic, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv ziangh hoc jaaix, ninh mbuo mv la'guaih zoux. Nyungc baav sic mbuo dorh daaih hietv jienv hnyouv, dorh daaih hnamv camv yaac zoux mv cuotv haaix nyungc. Nyungc baav sic se mienh nyei sic, mbuo muangx liuz jiex mi'aqv, mbuo mv haih dorh daaih ndaam jienv zoux benx mbuo nyei sic. Mbuo yaac mv haih tengx mienh mingh jaiv fai tengx mienh mingh zoux fai tengx mienh mbenc. Nyungc baav sic naaic mienh gorngv mbuox mbuo, weic bun mbuo caux jienv ninh mbuo hiuv, oix bun mienh muangx dangh ninh mbuo hnangv. Mbuo mv haih tengx ninh mbuo mbenc yaac mv dorngc haaix nyungc. Mbuo mv tengx ninh mbuo mbenc yaac mv zeiz gorngv mbuo nyei sic zeiz nyei saah. Mienh oix mbuo muangx mbuo ziouc muangx. Mienh gorngv mbuox mbuo, mbuo muangx liuz aeqv, ziouc gaux mi'aqv. Mv zuqc zoux haaix nyungc aengx gauh camv naaiv. Mv baac da'baav mienh se, da'faanh mienh dorh haaix nyungc daaih gorngv bun ninh muangx liuz, ninh ziouc zorqv daaih hnamv camv aqv, bueix njormh aqv. Lungh muonz bueix mueic njormh, lungh hnoi hnyouv yaac mv henh. Naaiv mv zeiz gorngv mienh dorh daaih hoic mbuo, mv baac mbuo ganh mv haih ginv. Mbuo za'gengh oix zuqc ginv. Nyungc baav faix-fiuv sic cuotv daaih meih horpc zuqc bungx guangc, horpc zuqc sueih ninh, mv baac meih maiv sueih. Se gorngv maiv sueih liuz nor, aqc duqv zoux. Dongh diqv dien faix-fiuv sic naaic hnangv jangx ndau waac, la'fapv fai, la'bieiv-dorn fai, fai sai-ziou. Mv gunv ninh zoqc nyei diqv dien, mv baac da'faanh ninh bieqc mbuo nyei heh gu'nyuoz mingh, mbuo mv porqv cuotv, mbuo daapc jienv mingh, aav dangh njang dangh jauv nditv dangh, ninh aengx jaa yietc nzunc jaa norm i norm, yietc nzunc jaa norm i norm. Lauh deix nor, laaix yietc norm la'bieiv fai laaix yietc ndunh sai-ziou, ziouc haih zoux bun meih nyei zaux mun, zoux bun meih nyei zaux peux, fai zoux bun meih maiv haih yangh jauv. Naaiv se benx faix-fiuv nyei sic. Mbuo yiem biauv zong nyei ziangh hoc naaic nzunc baav, mbuo nzaeng jaax fai mbuo laanh mv buangv hnyouv laanh, meih hmien hmuangx bun yie, yie yaac hmien hmuangx bun meih. Naaiv mv zeiz gorngv benx domh sic, benx diqv dien sic hnangv. Mv baac diqv dien sic naaic haih nyauv zuqc mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo oix zuqc fiqv jienv mbuo nyei ziangh hoc hiuv duqv gorngv naaiv se maiv zuqc zoux, wuov se guangc duqv, wuov se sueih ninh aqv. Nyungc baav sic meih dorh daaih hnamv, dorh daaih nzauh, mbuo yaac mv haih dangv jienv gorngv mv bun ninh cuotv. Mbuo yaac mv haih zoux bun kang sic haih peux jiex mingh, fai haih ciex cuotv daaih. Fai mv kang sic mbuo yaac mv zeiz gorngv dorh daaih hnamv camv liuz mbuo ziouc haih lorz duqv jauv cuotv daaih liuz zoux bun ninh longx daaih. Da'faanh nyungc baav mbuo maiv haih zoux nor, sueih ninh aqv. Mbuo mv haih dorh daaih an jienv mbuo nyei hnyouv zoux hoic mbuo ganh nyei maengc orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo maanc aengx daaih gorngv borqv jienv mingh. Yie ganh yiem gau za'gengh haih nzauh, maiv maaih Naaiv haaix dauh caux yie benx doic? Yie gengh hnamv oix duqv buangh meih mbuo. Jangx taux zinh ndaangc yie caux meih mbuo, kungx yie ganh hnangv maiv maaih caangh laangh. Jangx taux meih mbuo hnamv oix mingh lorz, maiv hiuv meih mbuo jangx yie nyei fai? Jangx taux haaix nzauh cuotv jauv mingh lorz, leiz-lauh maiv buangh meih mbuo hnangv haaix nor yiem. Yie yaac longx nyei, mv baac maiv maaih nziaaux doic. Yie gengh a'hneiv ih hnoi duqv buangh meih mbuo. Ih hnoi buangh liuz, yie za'gengh se hnyouv nqaai. Juangc jienv nqa'haav fangx siou liuz buangh doic ih hnoi. Duqv buangh meih mbuo liuz yie aengx nzuonx, bun nqoi leiz doic za'gengh haaix nzauh. Haaix zanc jangx taux bun fienx mingh lorz, bun nzaanx leiz doic laanh jangx deix lauh. Leiz-lauh maiv buangh meih mbuo hnangv haaix nor yiem. Yie yaac longx nyei, mv baac maiv maaih nziaaux doic. Yie gengh a'hneiv ih hnoi duqv buangh meih mbuo. Ih hnoi buangh liuz, yie za'gengh se hnyouv nqaai. Juangc jienv nqa'haav fangx siou liuz buangh doic ih hnoi. Duqv buangh meih mbuo liuz yie aengx nzuonx, bun nqoi leiz doic za'gengh haaix nzauh. Haaix zanc jangx taux bun fienx mingh lorz, bun nzaanx leiz doic laanh jangx deix lauh. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux mienh guai mienh. Mienh guai mienh se mv zeiz buatc haaix nyungc yaac zoux nzengc, fai gorngv nzengc, fai muangx nzengc. Mienh guai mienh ninh mbuo ginv jienv muangx, ninh mbuo yaac ginv jienv doic, ginv jienv caux mienh. Mienh guai mienh ninh mbuo yaac mv guangc ziangh hoc mingh la'guaih zoux pa'li pa'laaix nyei sic. Ninh mbuo zuqc ginv longx nyei sic bun ninh mbuo ganh. Mienh guai mienh yaac maiv zorqv fai-fiuv nyei sic fai zorqv ga'nyiec nyei mienh nyei sic daaih ndaam jienv dorngx mbuo nyei sic nzauh. Aengx maaih yietc nyungc, mienh guai mienh naaic, mv zeiz gorngv muangx nzengc joux-joux waac. Ninh gorngv maiv zeiz joux-joux waac haih tengx duqv mbuo. Mv gunv gorngv nyei fai muangx nyei yietc zungv mv haih tengx nzengc mbuo. Weic naaiv mbuo ganh oix zuqc guai, mbuo ganh oix zuqc haih ginv sienv taux cuotv daaih haaix norm dorngx longc duqv zuqc, haaix norm dorngx guangc nqoi. Oix mbuo mienh naaic, ninh mbuo gorngv aengx maaih yietc nyungc se gorngv mbuo oix haaix nyungc mienh, mbuo oix haaix dauh, mbuo ziouc jienh muangx wuov dauh nyei waac. Mbuo muangx wuov dauh nyei waac camv, mbuo caux ninh camv, mbuo ziouc manc-manc hnangv wuov dauh mienh mi'aqv. Weic naaiv mbuo zuqc ginv doic. Se gorngv mbuo caux jienv wuov nyungc doic, mbuo daaih zuqc zoux sic hnangv ninh. Nyanc nyei yaac zuotc ninh, zuqv nyei yaac zuotc ninh, gorngv waac yaac zuotc ninh, yangh jauv, bueix njormh, zorng-zuqv, nyungc-nyungc mbuo zuotc ninh. Jiu-baang waac mbuo ganh zungv gaengh gorngv jiex. Mv baac da'faanh mbuo mingh caux doic caux douc, mbuo zinh naaic zuotc jienv ninh gorngv, ziangh haaix gorngv daaih mbuo ganh zungv mv hiuv aqv. Weic naaiv Ging-Sou se daaih gorngv, mv dungx ga'laaic zoux gorngv caux doic mv longc jienv. Meih caux haaix nyungc doic camv, meih ziouc benx wuov nyungc doic, benx wuov nyungc mienh. Caux ninh mbuo yietc ndui nyei yiem douc ziouc caux ninh mbuo fih hnangv mi'aqv. Jaa juangc dorngx yiem lauh, mbuo yaac jaa hnangv ninh mbuo. Weic naaiv mbuo hmuangv doic fai mbuo i hmuangv mienh, mbuo ganh yaac fih hnangv nyei oix zuqc hiuv duqv mbuo nyei mienh se benx haaix nyungc mienh, yie ganh se benx haaix nyungc mienh. Mv maaih haaix dauh hiuv duqv ninh, mv maaih haaix dauh hiuv duqv yie, ndongc meih hiuv duqv yie fai ndongc yie hiuv duqv meih. Juangc jienv yiem, gunv yiem lauh, gunv oix zuqc hnamv doic. Gunv yiem lauh oix zuqc jaa guai jienv mingh. Mbuo oix zuqc jaa guai nyei jauv se benx guai daaih longx nyei jauv, maiv zeiz guai daaih guaix fai guai daaih hoic zuqc mienh. Guai daaih yaac mv zeiz zatv mbuo ganh, guai daaih yaac mv zeiz zatv mienh. Norm baav dorngx mbuo zuqc zatv nyei, mv baac mv zeiz gorngv hnangv mbuo Iu-Mienh nyei leiz naaic, zatv gorx jiex ndaangc mi'aqv nyungc waac. Haaix nyungc kungx hemx mbuo ganh, haaix nyungc kungx gorngv mbuo ganh. Yie naaic hngongx haic, yie naaic waaic haic, yie naaic mv guai, yie naaic maiv haih zoux, yie maiv hiuv. Yie naaic ga'naaiv ngorcv. Dongh mv deix waac da'faanh yie hemx yie ganh liuz nor, aav dangh mv deix waac yie aengx dorh mingh hemx mienh nyei, aengx dorh mingh gorngv mienh nyei. Weic naaiv, mbuo juangc jienv dorngx yiem nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc guai taux hiuv duqv mienh yaac hiuv duqv mbuo. Guai taux hiuv duqv gorngv, mv dauh mienh naaiv ninh eix haaix nyungc, mv eix haaix nyungc, mv kang sic fai mv deix waac, mv bun taux ninh nyei normh gauh yaauc, fai mv kang sic hnangv nor naaiv oix zuqc mbuox ninh weic zuqc ninh gauh hiuv yie. Mbuo ziouc haih laanh tengx laanh daav za'eix hnangv haaix nor zoux. Guai nyei jauv, Ziouv bun mbuo haih guai. Siang-ngaengc waac Yesu yaac njaaux gorngv, mbuo oix zuqc hnangv naang nor guai. Naang naaic ninh guai nyei. Kungx maaih guai nyei nyungc dongh mbuo zuqc hnangv ninh, ganh nyungc maiv zuqc hnangv. Guv guaix nyei jauv maiv zuqc hnangv. Waaic nyei jauv maiv zuqc hnangv. Mbuo guai nyei hnangv naang nor guai, mv baac mbuo oix zuqc suonc nyei hnangv baeqc gopv nor suonc. Bun cing gorngv mbuo mienh oix zuqc maaih i nyungc. Mv zeiz gorngv kungx suonc hnangv. Kungx suonc nyei nduqc nyungc eix leiz se suonc douc fai suonc jiex ndaangc mi'aqv nor, ziang naaic haaix jangx benx hnangv ga'naaiv hngongx ga'naaiv mbanc mi'aqv. Mbuo ziang naaic mv maaih nzangh nziepv nyei jauv, mbuo yaac mv maaih zoux haaix nyungc siepv nyei jauv, liouc nyei jauv, ziang naaic mv maaih aqv. Kungx suonc nduqc diuc hnangv. Kungx suonc nduqc diuc hnangv yaac maiv zeiz. Ziouv mv oix bun mbuo benx nyungc mienh. Ninh oix bun mbuo suonc nyei yaac guai nyei, zoux sic liouc nyei, haih nyei wuov nyungc wuov. Baeqc gopv naaic ninh suonc nyei, mv haeqv zuqc mienh, mienh mv zuqc gamh nziex ninh. Mv baac guai nyei jauv mbuo oix zuqc hnangv naang nor guai nyei, siepv nyei. Mienh gorngv haaix nyungc, mienh mingh taux haaix deic ndau, mienh mingh taux haaix bung jauv mbuo yaac oix zuqc hiuv. Mbuo nyei hnyouv caux mbuo nyei nqorngv-famv oix zuqc zanc-zanc zoux jienv gong. Mbuo mv zeiz sueih binc nqorngv-famv bueix m'njormh, sueih binc hnyouv bungx lorz jienv mingh, la'guaih hnamv jienv mingh, zoux jienv mingh, fai maaih deix zungv hnyouv hnamv yietc nyungc, buoz-zaux zoux yietc nyungc, zoux mingh zoux daaih i bung zinh naaic mv hiuv duqv zoux haaix nyungc. Aav dangh zinh naaic la'guaih lorngh lorngh dorngc dorngc nyei zoux. Mbuo koi cie nyei ziangh hoc maaih deix mbuo nyei hnyouv, mbuo hnamv nyei jauv mv yiem wuov cie, benx gamh nziex nyei sic. Mbuo congx-congx, m'sieqv dorn congx-congx mienh, da'faanh meih mv maaih heh hnyouv, meih congx dangh congx ziangh haaix congx dorngc nzengc meih yaac mv hiuv. Fai se gorngv mbuo yiem naaiv zoux jienv naaiv, mv baac mbuo nyei hnyouv mv yiem naaiv, mbuo mingh hnamv ganh nyungc, zoux bun mbuo zoux nyei caux gorngv nyei naaic zinh naaic mv doix wuov nzengc mi'aqv. Weic naaiv mbuo oix zuqc maaih i bung, tov Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh guai, yaac tov Tin-Hungh bun mbuo maaih wuonh zaang gaux longc, maaih cong-mengh gaux haih yiem puix naaiv lungh ndiev nyei mienh. Mbuo mv zeiz gorngv sienx Ziouv daaih, kungx benx mienh suonc mienh, benx mienh longx mienh, mv baac guai nyei jauv mbuo bungx ndortv. Ndo waac horpc zuqc siepv nyei jauv mbuo bungx ndortv, horpc zuqc hoqc hiuv nyei jauv, liouc nyei jauv mbuo bungx ndortv nzengc. Naaiv yaac mv zeiz. Se gorngv mbuo bungx ndortv nzengc, mienh yaac haih mangc piex mbuo. Mbuo caux mienh yaac duqv yiem, weic zuqc mbuo mienh, dauh dauh mienh zungv zanc-zanc oix zuqc hnamv jienv, mv hnamv yietc nyungc oix zuqc hnamv yietc nyungc. Weic naaiv, mbuo oix zuqc hnangv naang nor guai. Yesu yaac oix njaaux mbuo hnangv nor, mv zeiz heuc mbuo zoux ga'naaiv hngongx ga'naaiv mbanc, suonc nyei zuov, mienh gorngv haaix nyungc yaac duqv mi'aqv. Mbuo naaic mv gaux. Mbuo za'gengh oix zuqc hoqc hiuv, njaaux fai hoqc mbuo ganh, oix zuqc zanc-zanc hnamv dongh waac horpc zuqc hnamv nyei jauv. Hnamv liuz zoux bun mbuo nyei hnyouv kuh yiem. Hnamv liuz tengx duqv zuqc mienh. Hnamv liuz zoux bun mbuo hiuv duqv gorngv ih hnoi yie oix zoux haaix nyungc, a'hitv deix yie zoux haaix nyungc. Zoux haaix nyungc gong yaac baac, yie ganh oix zuqc funx ziangx, mangc ziangx nyei zaux-kaqv mingh, mangc ziangx yie nyei zaux-mbiec mingh, oix zuqc hnangv haaix nor mingh, hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor cingx daaih yiem duqv sung. Liuz, mienh gorngv haaix nyungc yaac baac, mbuo muangx liuz haih bieqc hnyouv. Liuz aav dangh mbuo oix gorngv haaix nyungc yaac zeiz, mbuo haih gorngv duqv maaih paaih mengh nyei waac. Gorngv liuz mienh haih bieqc hnyouv mbuo, mv zeiz la'guaih hnamv cuotv haaix nyungc gorngv haaix nyungc. Gorngv daaih mv tapc deix. Gorngv mingh ndaangc deix aengx da'huotv deix, da'huotv daaih aav dangh mingh wuov ndaangc baeng mingh ciev nzuonx nyei zoux. Ziouv mv oix bun ninh nyei mienh benx naaiv nyungc mienh. Weic naaiv mbuo zuqc benx guai nyei mienh. Ging-Sou njaaux camv aqv, cong-mengh waac njaaux ziex nyungc taux cong-mengh nyei jauv, guai nyei jauv. Liuz aengx maaih yiemc ninh gorngv taux, haaix dauh caux cong-mengh mienh juangc jauv yangh ziouc benx cong-mengh mienh. Mv baac caux mienh hngongx mienh zoux doic zungv oix zuqc kouv aqv. Mbuo caux cong-mengh mienh, mbuo ziouc benx cong-mengh mienh. Mbuo caux mienh hngongx mienh, mbuo haih hngongx, liuz mbuo yaac haih kouv. Weic naaiv, Ging-Sou nyei waac zanc-zanc njaaux mbuo oix zuqc benx cong-mengh nyei mienh. Se gorngv mbuo mv maaih cong-mengh, mbuo oix zuqc tov, oix zuqc lorz, Tin-Hungh ziouc oix ceix bun meih, yaac oix ceix bun mbuo yietc zungv. Mienh muoz-doic, tov Ziouv ganh tengx bun mbuo haih maaih Ziouv nyei cong-mengh, maaih Ziouv nyei wuonh zaang, yaac hiuv duqv hnangv haaix nor yiem naaiv lungh ndiev, hnangv deix nor puix mienh camv, hnangv deix nor mbuo ganh yiem duqv maaih baengh orn, hnangv deix nor caux mienh camv yiem jienv maaih baengh orn orqc. Ih hnoi mbuo ziangh hoc aengx nzengc aqv. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo, bun meih mbuo baengh orn nyei yiem jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万.